Dari mana mau kemana, tapi kalau mau tamu sini kudu permisi, Bang. Bagaimana saya mau permisi? Abang nyerobos aja kayak jalan sore habis makan rokok. Bang, sebelumnya ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, ada banyak kantor camat kelima di Kalijati. Saya Bang Reza anak rombongan datang dengan segala hormat. Mohon abang terima dengan senang hati. Oh, jadi udah pada yang datang kemari. Bang, dari beduk subuh sampai beduk robi Bang Reza udah niat datang kemari. Bang, beli juga mau lagi kemari. Cari yang lain nggak ada ujungnya. Abang udah niat datang kemari. Ayo mau tahu apa tujuannya? Emang belum kasih tahu? Belum tahu. Belum. Abang pengen tahu, Bang? Ya, apa dong? Paling enak makan nasi samin dalam lemari. Kalau bukan lantaran festival Ucap Benjamin, kagak bakalan Bang Reza sama rombongan datang kemari. Jadi acara pada datang kemari. Lantaran acara ini, Bang. Oh begitu. Bang, jangan begitu, Bang. Kalau mau masuk, ya taruh dulu, Bang. Kita jangan dulu, Bang. Boleh masuk ya, Bang? Ya, ada syaratnya. Oh, ada syaratnya, Bang. Bang Reza sama begadang juga sih, sama-sama begadang dulu. Lumayan ya, begadang dikit. Begadang dikit. Bang, lebih baik abang ini daripada Senayan. Lebih baik abang angkat kaki dari sini. Daripada langsung tujuannya nggak usah. Angkat kaki. Angkat kaki. Mau gimana? Oh, pergi dari sini. Iya dong. Kapan dandan keren-keren ini pulang lagi. Entar dulu, Bang. Dengerin, Bang. Dagang orang di lampu merah. Ada mobil jalan yang berumur. Biar kata Bang Reza sama rombongan mati berlumuran darah. Sejangkal kagak bakalan berumur. Jadi kalau banyak orang, yaudah, jangan banyak lagu. Bikin terus, tunggu. Nih, tungguin dulu kita bawa dulu, bawa aja semuanya. Ayo izinin masuk. Oh, syaratnya suruh nungguin palang pintu. Iya dong. Bang, jangan kan palang pintu di palang kereta saya gigitin. Pantas gigi lu ngomong. Kalau emang abang maunya begitu, apa itu mana juga bakalan saya turutin. Ya udah, mana coba? Mana yang palang pintu? Oh, ini ya? Oh, ini. Bang. Bang, di sono gunung, di sini gunung, di tengah-tengahnya kembang batu. Bang, hujan gunung, ada gunung nomor 1. Buset. Bang, buah paya, sayur sawit, ubur-ubur katanya patah. Bang, lu kenalin gua anak Betawi, kagak bakal kabur, Bang, kalau lu kelakar. Lah, emang kenapa? Bang, mana kulon mana wetan, rumah panggung miliknya Bapak. Bang, lu lihat nih orang-orang pada keringetan lantaran mayat. Lu kuat bener. Lah, emang gua punya kudu. Kudu apa, Bang? Kudu makan, kudu minum, kudu mandi. Bukan gituan. Emang bagaimana? Begitu, Bang. Bang, di sono gonggo, di sini gonggo, gonggo itu jangan lu matiin. Lu jago, nih ketemu jago, nyok kita berantem buktiin. Jadi kita berantem dulu, baru terus dibuktiin. Iya, Bang. Bang, taruh warnanya hitam. Lah, emang kenapa, Bang? Buset. Bang, langsung aja, hari-hari warnanya hitam, Bang. Yang hari kita berantem. Buset. Ribuan datang, ribuan datang. Lu kecil-kecil belagu sih. Bang, bagaimana, Bang? Babu hijau di bibit galah. Anak sawangan mati di musuh. Dan ini jagoan apa udah kalah sama Bang Reza sama rombongan udah boleh masuk. Wah, bener-bener dah. Kira-kira nanti ngomong kita, Bang. Ini udah jagoan kita nih, Bang. Masuk lagi, Bang. Ayo cuma bisa bilang nih, Bang. Buat aja tuh sebelum buat 5 menit di mana. Ayo persilakan semua yang masuk. Ayo terima dengan tangan terbuka. Wah, boleh masuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. kasih semuanya abang none cacinya babe yang udah kumpul di mari. Kita tarik ondel-ondel yuk. Semoga bisa lancar semuanya, sehat walafiat. Kagak jauh-jauh sih, cuma 2 kilo. Ya, semoga bisa masih tetap tersenyum sampai sini ketemu Reza. Ya, kita doain semuanya supaya juga kebudayaan Betawi tetap di hati kita semuanya. Terima kasih dari keluarga besar, saya menyampaikan semuanya hormat buat abang none yang nyembalke semuanya di sini. Semoga Allah memberkati kita semua. Yuk kita mulai. 3, 2, 1.